Halo Cruisers, bisakah kalian melihat suara? Jawabannya tentu tidak bisa, karena suara hanya bisa didengar dengan indera pendengaran. Tapi beberapa eksperimen ini akan menunjukkan bagaimana kalian bisa melihat gelombang suara. Nah, sebelum lanjut videonya, bagi kalian yang belum subscribe, klik dulu tombol subscribe di bawah video ini. Jangan lupa nyalakan tombol loncengnya, biar kalian tak ketinggalan informasi penting selanjutnya dari channel ini. Klik like dan juga share ke media sosial kalian juga ya, biar teman-teman kalian juga tahu apa yang kalian tahu. Mari kita bagi pengetahuan dan hal seru lainnya yang ada di dunia ini. Sebelumnya, ada fakta yang mungkin mengejutkan bagi kalian nih. Ternyata ada sekitar 4% populasi manusia di dunia ini bisa melihat suara. Salah satunya yang paling terkenal adalah Melissa McCracken. Dia adalah seorang seniman yang mampu menciptakan lukisan berdasarkan apa yang dia dengar. Kelainan saraf yang unik ini disebut dengan sinestesia. Kelainan saraf otak langka ini mempengaruhi respon otak terhadap beberapa rangsangan tertentu. Seakan-akan ada kabel yang salah pasang di dalam kepala, yang membuatnya melihat warna tertentu setiap kali ia mendengarkan musik. Sinestesia ini mempengaruhi orang dalam cara yang berbeda-beda. Kebetulan yang diidap oleh McCracken disebut sebagai chromesthesia, yang mengakibatkan dirinya mampu melihat warna secara spontan ketika mendengarkan musik apapun. Tentunya bagi kalian yang tidak mengidap kelainan ini akan kesulitan melihat suara kan? Namun dengan beberapa cara ini kalian akan tahu bagaimana bentuk dari gelombang suara. Ya walaupun kalian tak bisa melihat warnanya. Tentunya kalian sering melihat beberapa eksperimen orang memecahkan gelas dengan suara kan? Seperti contohnya penyanyi ini. Selain penyanyi, ternyata kita pun bisa mencobanya di rumah, asal dengan metode yang tepat. Kita belajar sebentar ya. Sesuai hukum fisika, semua benda memiliki frekuensi alami, yaitu frekuensi yang bisa membuat suatu objek bergetar. Fenomena yang dikenal sebagai resonansi ini terjadi karena suara penyanyi memindahkan partikel udara di dekatnya hingga menabrak kaca seperti gelombang yang tak terlihat. Ketika suara penyanyi diperkuat, gelombang ini akan merambat lebih kuat dengan amplifikasi yang tepat. Kaca bisa bergetar begitu kuat hingga akhirnya pecah. Selain bisa memecahkan gelas, gelombang suara ternyata juga bisa mematikan api, seperti pada percobaan berikut ini. Dan atas dasar itu, terciptalah alat pemadam api yang bermodalkan pemahaman ini. Dengan melihat percobaan tadi, maka sekarang kita tahu kalau gelombang suara kemungkinan bisa kita lihat dengan percobaan lain. Salah satunya adalah dengan pasir atau butiran lembut yang nantinya akan membentuk sebuah visual yang menakjubkan. Seorang kreatif teknolog, Evan Grant, dalam sebuah pertemuan TED memperlihatkan bagaimana butiran pasir dapat memvisualkan sebuah suara. Proses ini dinamakan simatik. Proses ini berawal dari observasi resonansi yang dulu pernah dilakukan oleh Da Vinci, Galileo, dan ilmuwan Inggris Robert Hooke. Dan kemudian yang paling terkenal adalah Ernest Chladni. Dia menciptakan dan bereksperimen menggunakan sebuah lempeng logam yang sekarang terkenal dengan nama lempeng Chladni. Dia menutupnya dengan pasir dan menggeseknya dengan tongkat biola. Hasilnya pun bermacam-macam, seperti yang tergambar di sebelah kanan ini. Orang berikutnya yang menyelidiki bidang ini adalah seorang pria yang bernama Hans Jenny pada tahun 1970-an. Kemudian memberikan nama proses ini dengan nama simatik. Eksperimen berikutnya adalah seorang ahli simatik, John Stewart Reed. Kali ini lempeng logam dihubungkan dengan sumber suara dan pembangkit frekuensi. Seiring dengan meningkatnya frekuensi, pola geometris yang muncul di lempeng makin kompleks. Simatik ini berguna untuk menganalisis suara-suara yang kompleks, seperti suara lumba-lumba, dan juga bisa membuat desain yang kompleks dan indah.
Seorang YouTuber dengan nama akun Mad Cat Movies mencoba berteriak di atas butiran pasir yang diletakkan di atas sebuah drum bodran dari Irlandia. Hasilnya pasti akan membuat kalian takjub. Nah, kalau kalian tertarik, kalian bisa membuatnya di rumah nih. Hanya dengan mangkuk dan plastik wrap, kalian bisa melihat seperti apa bentuk gelombang suara yang kalian hasilkan sendiri. Selanjutnya, kita juga bisa melihat gelombang suara dengan menggunakan cairan. Di sini juga ada beberapa metode. Yang pertama, kita bisa memakai ember dan selang air yang ditempelkan ke subwoofer. Kita atur frekuensinya dan akan terlihat beberapa reaksi yang dibentuk oleh air sesuai dengan besar kecilnya frekuensi. Jika kalian mengatur frekuensinya di angka 24 Hz, maka air yang jatuh akan terlihat seperti berhenti atau beku tidak mengalir. Selanjutnya, jika kalian menyetel frekuensi di angka 23 Hz, maka aliran air seolah-olah malah berbalik. Dan jika disetel di angka 25 Hz, maka visual airnya menjadi kayak gini. Berikutnya, jika kalian pengen nyoba di rumah tapi nggak punya alatnya, kalian bisa memakai sound subwoofer yang di atasnya ditaruhin air. Gimana? Keren kan? Jika video ini bermanfaat, boleh dong klik like dan juga share ke media sosial kalian. Mari kita bagi pengetahuan dan hal seru lainnya yang ada di dunia ini.